er undir 4-0 tap svona fyrir í mínu augu þá fannst mér þetta svolítið allt of stórt. Já, já, við getum alveg verið sammálið það en hérna það skoruði 4 mörk og hérna það segir sína sögu við hérna ég fannst við vera svona fín í fyrri hálfleik, fyrstu 30, bara nokkuð góðar og hérna heldur þeim svona nokkuð vel frá markinn okkar. Síðan skoraði eitt mark og við missum síðan Ólín út af í kjölfarið fljótlega eftir það og þá var svona frekar á brattan að sækja fyrir okkur. Mér fannst við reyndar ekki alveg koma nógu vel út í seinni hálfleikinn en hérna ég var samt ánægð með vinnuframlagi og þær héldu áfram alveg allan tíman. Við ræðum þetta Ólína út af rautt spjald. Já, það voru ekkert, já, allir sem voru kringum mig voru mjög ósammálaðis. Ég geti miður ekki sagt að ég hef séð þetta almennilega frá mínu sjónarhorni þannig að hérna dómarinn er alveg þetta á hreinu eins og allt annað. En það lítur náttúrulega, já, reiðilega heilmiklu að þurfa að spila 10 móti liðið eins og Stjörnunni. Já, við auðvitað gerir það og við hérna vorum sem búin að undirbóka fyrir það að þetta er erfið leikur en að vera 10 móti 11, það er alltaf erfitt en hérna við heldum samt áfram og við gáfumst ekki upp og ég mjög ánægð með það hvernig stelpurnar svona kláruðu sig. Hefði ekkert verið óréttlátt svona þú hefði sett ja eitt ja bara 2 mörk fyrsta korter í 20 mínútur. Nei, ég sammála því. Við vorum bara virkilega flott þarna í byrjun leiksins og hérna planið okkar gekk nokkurn veginn upp og það var svona frekar svekkjandi að fá þetta mark á sig og svo Ólín út af fljótlega eftir það. Þannig að hérna maður veit svo sem aldrei hvað hefur gerst ef við farið inn með 1-0 í hálfleik og 11 mot 11 í seinni hálfleik þá hefur þetta verið svona kannski aðeins opnari og jafnlega leikur. En já, fylkisliðin virðist ekki koma út í seinni hálfleikin með þetta náttúrulega á bakinu og þessi kannski vonbreiði einhvern veginn ná að gera sig. Já, það skorað þarna fljótlega mark snemmi í seinni hálfleikinu þannig að hérna þá var þetta orðið svolítið erfitt og við bara vorum kannski ekki alveg nógu einbeitt og vorum svolítið hlaup út úr stöðum og annað þannig að þetta var bara svolítið erfitt. Framhaldið, já, samt einhvern veginn þrátt fyrir þetta stóra tap eða 4-0, hætti að taka svolítið jákvæmt út úr þessu? Já, það er fullt að taka jákvæmt. Við eigum Stjörnuna aftur á föstudaginn í bikarnum. Nú þurfum við bara að nota þessa viku til þess að búa okkur vel undir það og vonandi verður það bara flottur leikur. Já, taka þrjú stig þar? Það í bikarnum, þannig að það bara... Já, ég meina það. Já. Hefna fyrir því. Já, sjálfsögur, reynum að hefna þess og hérna fara áfram í þessu bikar. Þetta er bara úrslitaleikur, þannig að hérna, það verður bara spennandi. Takk fyrir það.